وكان وعدا مفعولا. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang kami hormati Bhabinkamtibmas dan Babinsa Kelurahan Mangempang. Yang kami hormati Ketua RW dan RT se-lingkungan Padongko. Yang kami hormati pengurus Masjid Al-Ittihad Padongko, para jamaah dan tamu undangan yang tidak sempat kami sebutkan namanya satu persatu, serta teman-teman panitia dan masyarakat lingkungan Padongko yang telah ikut berkontribusi pada kegiatan Isra Mi'raj ini. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas limpah rahmatnya lah dan hidayahnya sehingga kita dapat berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat untuk memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam kita panjatkan kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang telah membawa kita dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang benderang dengan cahaya Islam. Izinkan saya selaku ketua pelaksana untuk menyampaikan laporan singkat mengenai kegiatan ini. Kegiatan ini Isra Mi'raj kali mengangkat tema jadikan Isra Mi'raj sebagai pengingat agar salat kita semakin khusyuk dan bermakna. Kegiatan ini bertujuan untuk mempererat tali silaturahmi antar sesama, meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta meneladani perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menerima perintah salat lima waktu. Acara ini dilaksanakan pada hari ini, Sabtu, 17 Januari 2026, bertempat di Masjid Al-Ittihad Padongko. Rangkaian acara terdiri dari pembacaan ayat suci Al-Quran dan puncaknya adalah tausiah agama yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Abdul Rahman, S.Ag. Dana kegiatan ini bersumber dari donatur dan masyarakat lingkungan Padongko. Saya ingin mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh rekan panitia dan masyarakat yang telah bekerja keras dan bekerja sama dalam menyiapkan acara ini. Terima kasih juga kepada para donatur dan semua pihak yang telah memberikan bantuan, baik materi maupun tenaga. Akhir kata, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridai kegiatan kita hari ini dan kita semua mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tibalah saatnya kita memasuki acara yakni ceramah agama yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Abdul Rahman, S.Ag. Namun sebelum itu, saya minta kerjasamanya kepada Bapak Ibu jemaah sekalian, beserta dengan adik-adik sekalian, untuk tetap tenang agar acara kita hari ini berjalan dengan lancar. Kepada Al-Ustaz, dengan hormat kami persilakan. عبده ورسوله سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقته إلى يوم الدين، أما بعد. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهني في الدين وعلمنا التأويل. Kaum muslimin, Bapak Ibu, sidang jamaah Isra wal Miraj yang sama dirahmati Allah. Alhamdulillah, nasaba pammase simatana Allah Ta'ala, naengkaki nawereng acenningeng ati, asagenangeng wettu adisingeng nennia teppe makkunase. Napada engkaki sagenaiyangngi wettu ringengengngi ale. Roa-roasi awe'e bola mapaccinna Puangnge, sikira-kira koromai. Tomattumanneng marengkalinga bina-bina'na, rampe-rampena kissana peristiwa Isra wal Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tema diangkat adalah dengan memperingati Isra wal Mi'raj. Agar salat kita semakin khusyuk. Jadi, iyae gau'e, iya peristiwae, yakko bicara Ara'na itella'i khariqul lil adah. Gau' sape ade'. Gau' sape ade'. Maperi-peri nanre akkaleng. Bayangkan ya, makkeda iyana allalengengnge spektakuler. Luar biasa. Yakko elo'i mabbicara kecepatan tauwe. Magi nappakkoro? Nasaba engkai naruntu' to rimonrie makkokkoangnge, dan bakal tidak tergantikan. Ye, kecepatan tercepat itu adalah kecepatan cahaya. 300.000 kilometer per detik. 300 kilometer per detik. Dan yang bisa melakukan perjalanan secepat ini adalah sesuatu yang tidak punya bobot. Atom itu masih ada bobotnya, masih bisa dibagi. Coba ni tabayangkan ya. Sementara Nabitta Isra Miraji, nyawana lollo tubunna, tubu kasarana. Aja'na yolo kecepatan cahaya. Iyanatu motoro'e napakewe Valentino Rossi. Yakko polgas iyatu na de' tamahelle namacepu ulue. Bah. Tapi iyae aya'e napammulai Puang Allah Ta'ala makkeda subhana. Jadi ini untuk mengcover dan mengcounter segala prasangka-prasangka. Makkeda de'na mungkin. Mana bisa? Masoro pacci Puang Allah Ta'ala. Iya pura mpallaleng penningengngi atanna. Iyatu subhana sikkiri tungke'na malaika'e. Ini sikir yang pertama. Mau tu iyatu. Lau kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Menne de'na tasebbe yatu Nabi Yunus ilalenna buana malewe. Kuniro monro tana pabbauna gangkanna esso kiame. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Iyaro simata nauli-kuling Nabi Yunus. Paddepa gaga sejarahna tau makkeda engka to nemme buaja, engka nemme bale. Tellungngesso tellumpenni natuo de' gaga sejarahna. Iyae 40 esso 40 wenni. Nabi Yunus tidak apa-apa. Nekia makkeda Puang Allah Ta'ala, menne de'na tasebbe Nabi Yunus. Kuniro monro tana pabbauna. Kuniro monro makkuburu. Ila yaumi yub'atsun. Gangkanna esso kiame. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah Isra wal Miraj. Sitongeng-tongenna, yakko mabbicara kecepatan tauwe, dalam surah An-Naml ayat 34, 39, 40. Qul ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tuni bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Purai makkeda Nabi Sulaiman, iga mulle paletterengnga salassa'na istanana padepokanna Ratu Bulkis. Seddi saoraja elo palette iyae. Seddi istana. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tuni bi arsyiha. Iga mulle papoleakka ero. Naolli manengngi to heba'na Nabi Sulaiman. Rapat terbatas, rapat kabinet terbatas. Makkedai jingnge, "Iya, Bapak." Qala ifritun minal jinni, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, wa inni alaihi laqawiyyun amin. Makkedai jing ifrit, "Iya, Pak." Makkedai Nabi Sulaiman, "Yakko pada-pada mui kecepatanku, aja'na." Karena Nabi Sulaiman itu kecepatannya kecepatan angin. Makkeda, "De', yase'na iyatu." Riolo temmallempu'na alekketta, wettutta tettong pole ri tulatta, lette'ni istana. Luar biasa juga cepatnya ini. Na jarakna iyaro pada-pada lebba ya. Dari Yaman, negeri Saba, Yaman sekarang, lokka ku Palestina. 1000 juga 500 kilometer. Pappada kue lokka Gorontalo. Makkedai Nabi Sulaiman, "De'ga maceppa pada iyaro?" Qala alladzi indahu ilmun minal kitabi, ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. We, engka tau koro. Iye. Iyae lapong tau iyae, de'na gaga pallawangenna atae na Puangnge. Pala reppe'na. Itella Asif bin Barkaya. Makkeda Asif, "Iya pappalettei." Makkeda Nabi Sulaiman, "Berapa kecepatannya?" Makkeda Asif, "Sebelum mata Anda berkedip." Jaji akko loki pakede matatta, de'pa najaji kede, lette'ni. Berarti 00 koma sekian detik. De'na genna 1 detik. Falamma ra'ahu mustaqiran indahu, qala hadza min fadli rabbi liyabluwani. Dan itu diiyakan oleh Nabi Sulaiman. Ini istana dalam sekejap pindah tempat. Jaji engkana kecepatan yolona yaro. Kemudian Nabi. Jaji iyaro Nabitta ipallalengngi bukan kapasitasnya sebagai nabi dan rasul. De'tu namakkeda asra bi rasulihi, asra bi nabihi, asra bi Muhammadin, makkeda asra bi abdihi. Ini kaitannya dengan salat khusyuk ini. Apa tellu tu kata sala elo sippada-pada. Pertama abidun, wala ana abidun. Itu abidun cenderung menyembah selain Allah. Biasa mappaddua. Massempajang tommi, mappaddua tommi, massoro-soro tommi. Yang kedua, abid. Abidon. Iyaro abidon makanja sapakkasiwianna, makanja passompana. Nekia engka biasa makkasiwiangngi tannia Puang Allah Ta'ala simata-mata nakkatai. Pada-padanna massempajang duaki. Supaya mawassa-wassai, masassagenai pappedalle'e. Berarti mappakkai nia'e koro. To massempajang tahajud, supaya makanja-kanjai sedding. To madising-dising. Itu abid. Massempajang hajjaki supaya napapoleakki minasatta Puang Allah Ta'ala. Itu abid namanya. Kalau abdon aslinna naya. Hanya abdon yang bisa melakukan salat yang khusyuk itu. Salat yang khusyuk. Tannia mettona ero makkeda massidekkai, nasaba natajengi palesunna. Katu biasa idi ku kampokku ita mai galakna makkoro. Yakko solo'i nacata. Biasa ki mita mappakkero. 50 sebbu, 200, solo sajing. Jaji akko loi matu lo solo, ibukka catatangnge. Biasa ki runtu mappakkero, Bu. Ettekki. Biang, kutegai. Engkai taunna kue. Karo. Padahal wala tamnun tastaksir. Makkeda Puang Allah, aja lalo mabbere mutajengi palesunna. Katu istilahta idi, Makkeda majakko, majak pa iya. Mabessako, mabessa pa iya. Makacoako, makacoa pa iya. Itu biasa itu. Tania istimewa sifat mappakkoero. Makkeda, iyapa to makacoa ko makacoa to kidi. Iyapa to mabessa ko mabessa toi. Tania abdong iyaro. Wa ibadur rahmanil ladzina yamsuna alal ardi hauna. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Aro. Pajjama'na tu abdon ibadon. Ibadur Rahman. Napasanrei kuasanna Puang Allah Ta'ala. Ibadur Rahman. Naiya ata nangakue Puang Allah Ta'ala. Aro. Alladzina yamsuna alal ardi hauna. Lolangi ri lebo'na tanae. De'na tempo-tempo. Malampe suju'na, maitta tettonna. Aro. Jaji makawe itu ramalang. Bukan persoalan delapan rakaatnya, 20 rakaatnya. Berapa durasi yang Anda pakai? Pak, biasa Nabitta massempajang penni dua rakami. Tapi tassirakangngi lima geso. Na iya idi kamase wi. Arua rakang seddi ayat pangumpuna. Apa jamaah metto mappesang. Wa imang aja malampe bela. Taroi makencang-kencang cedde. Iye, mattongeng-tongeng mettommi garo mancaji ata yarega na de. Bagaimana bisa khusyuk kalau seperti itu? Jadi sebelum berangkat Nabitta, ada operasi kina, ibettei. Sebenarnya makkeda anre gurutta, isapu-sapumi iyaro natabbukka. De'ma namakkeda yalangi peddang, yalangi bangkung Nabitta, nappai sesse. Pappada ku dottoro, wade. Canggih e dottoro'na e, Jibril. Nasapu-sapumi koro, natabbukka. Aga elo ilegga koro? Kaderana Ibillisi. Jaji seddimi tu tau, de'gaga kaderana istanana Ibillisi kuatinna. Jaji kamana tu lalenna te mabbebe-bebe? Boto kamana lalenna? Amustas engka topa boto. Apalagi judul, ai aja memenna. Anggota dewan, tentara, polisi, guru. Bahaya sekali judul ini. Itu judi online lebih berbahaya daripada judi offline. To maddomeng-domeng. Yakko makanjai kartutta, weddikki menang. Yakko judul, bagaimana logikanya? Nah, dia yang tahu sistemnya, dia yang atur. De' nengka tasita iga tau yero. Jadi, paringngerangi bela bapak e. Yakko maddoja-dojai, jakka boto-botoi. Tette seni ni tette dua na siapa tama. Pasang slot. Dan sistem yang dipakai itu saya selalu ingatkan, algoritma. Aga yaseng algoritma? Terutama anak-anak yang seperti ini. Adalah membaca kecenderungan. Makana iya tokko bunga mattangi tauwe, kan sudah terbaca, ini nomor baru, ini pendatang baru, pakennaki to. Makennaki. Terbaca di sana. Nacanggini mappakkukuangnge. Ah, monri-monri matu. Terbaca ada lagi makkeda ini orang sudah kecanduan. De'na naulle pajaya. Oh, de' gaga pupuru sarokau. Rumah tangga berantakan. Engka tu kua televisi. Polwan muno lakkainna. Karo. Polisi topa. Apa penyebabnya? Ada judul. Engka ustaz baru-baru ya. Nauno silaonna. Dia juga terlilit pinjaman judi online. Lebih 40 juta. Isinge, isinge. Makere-kere nauno tauwe. Ustaz, ustaz ditangkap. Makkaka awwe bahaya tongi ya. Apa ustaz naga boto? Bagaimana salat kita bisa khusyuk itu? Iyatu istilahna salat khusyuk. Banyak variabel, banyak faktor yang menyebabkan salat itu khusyuk. Basana ko mappakkirukkana denri ananae rukkata tu, ka massempajakka onna. We nasigaru-garu pikirakku tataro. Bagaimana bisa khusyuk kalau begitu? Makanya Isra Mi'raj itu terjadi pada malam hari. Nasaba sifatnya malam itu adalah tenang. Wa ja'alnal laila libasa. De'pa tu nengka takkalinga tau sijanci sigajang tengah benni, makkeda tajekka matu koro tette 2 talo sigajang. Sebab sifatnya malam itu adalah tenang, sakinah. Iyatona tu passabareng tellu sempajang nataro Puang Allah Ta'ala ri wenni. Mangngaribi, Isa, Subuh. Nasaba waktu malam itu adalah waktu yang kondusif. Jadi kalau mau latihan salat khusyuk, bangunlah salat tahajud. Wa minal laili fatahajjad bih nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Makkedai gurutta Malik bin Dinar, de' maulle lolongengngi pangka malebbi'e. Yakko de' mupassa-passai cedde alemu, moto massempajang tangnga benni. Apalagi yang sudah kepala lima, 60. Na mega ladde'ni patteddu'na Puang Allah Ta'ala ku idi. Ore. Ro. Lokki teme. Ye. Cuma terkadang kita itu memperan malaikat. Elo toni kasi malaikat e catai. Kada lero moto massempajang tahajud, la ilaha. Moto mi makkaluru. Moto teme, moto manre, moto menonton. Napatteduna na Puang itu, moreki, nokkoki namo. Cuma iyaro signal ta de' naulle tikkeng iyaro makkeda, "We, patteddu puanna ya." Sampai umur berapa elo mappakkoro tinrota? Aga elo tasorokeng, aga elo tasaro-saro. Salat malam adalah latihan untuk salat khusyuk. Manyameng metto ya tu. Jadi pura ibette arona Nabitta, ipaccingi maneng iyaro, iliserenni tentuang. Iliserenni teppe. Iliserenni tekkena asellengengnge, tekkena asabbarakengnge, tekkena paddissengengnge, tekkena sau kininnawae. Ada enam diisikan. Nabi itu dicas, disoppor hatinya itu. Iyaro modala'na Nabitta mangngolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibissai yolo, nappa iliseri. Dalam bahasa tasawuf itu adalah tahalli, tahalli, tajalli. Kosongkan, sterilkan, isi, baru tajalli. Engka tu ko talo bolata. Kada engka itu matu Pak, Ibu Bupati, engka itu Petta Camat matu lo bolata, essona Seneng. Lollo joppa-joppa manre lawak bale. Ipaccing-paccing itu pakerangangnge. Iseri-seri tu bolae. Pura iyaro, ko parlu iyarengngi sampu-sampu. Ipassampuri iyaro kaderae. Isambe-sambe gordengnge. Nappa itu engka manyameng tu nyawana. Kemudian Nabi didatangkan, ipapuleangenni iyaro seddi olokolo itellae burak. Mapance'i nanyarangnge, matanre cedde nahimare'e. Pallawangenna nyarangnge nahimare'e, keledai. Ero. Aga bettuanna iyaro? Magai tenna makkeda bawanni Puang Allah Ta'ala kun fayakun. Nabi langsung bisa sampai di sana. Tidak perlu pakai kendaraan. Bettuanna, iyaro atae narekko eloi lattu loro puanna, mesti engka patonangenna. Jaji tasengngamme Nabitta mi mammeraja, mammeraja tokki tu de. Magai. Burak itu adalah lambang binatang, makkeda akko elokko lettu loro puammu. Gerei akkorobangngi tonangi sipa olokolo engkae maddibola ri watakkaleta. Ngoa, ke'la-ke'la, cecceng. Aro? Jakkapang. Bangka, tanreati. Yakko engka mupi maddibola iyaro ai, mau pussu linrota. Karena itu, sudena dia, ya gurui. Itu suasana hati. Pabbere puang iya to. Igere'i, yalai manengngi sipa olokolotta. Iyaro denrero. Termasuk ni ipoji mallagai. Apa iya tu maskangngi mallaga nakko mammaulu te mammeraja wita. Tau de'na itajeng. Bangsana iya itajeng ka de' tu mallaga. De' iya lo pikkiriki engkana tawaku, de' naga tawaku. Tapi karena itajekka, manessakka tawaku. Makkuto tu matu okko mateki. Yakko memang natajengngi apolengetta Puang Allah Ta'ala, mesti katawata. Yakko de' natajengngi apolengetta Puang Allah Ta'ala tamate, oh. Ennajaki tu. Apa de' naitajekki. Apa ko itajengngi tau pasti ka passadiangngi. Jadi ada orang meninggal memang ditunggu oleh Allah, ada memang orang meninggal ditelantarkan oleh Allah. Nih. Engka Jibril. Jadi tonangi, akkinyarangi sipa olokolotta, appetangngaki kuakkaletta. Jibril itu adalah lambangnya, simbolnya akal. Jaji itu Jibril, de' tu nakku borae makkutana, makkeda aga sia bora asenna ya. Jibril, aga sia manasa? Akkalarapeng aga yae? Aga mana bettu-bettuanna yae? Dalam perjalanan Nabi itu selalu bertanya karena Jibril itu sebagai guidance-nya. Appetangngaki kuakkaletta. Aja tappetangnga ku nafsutta. Sipa olokolotta. Sipa bahimiata itu. Kemudian Nabi sampai Meninggalkan Mekah, engka lima onrong-onrong naleppangi Nabitta. Jaji leppanni Nabitta ku Taiba, Yasrib, Madinah asenna makkokkoangnge, makkedai Nabitta napedangngi Jibril, "Onrong aga iyae?" Makkedai Jibril, "Iyana itella Taiba. Kuno matu monro mallekke dapureng, kutoni monro tana pabbaumu." Jaji nessemmeni tu Nabitta, makkeda, "Kuka matu Madinah monro mate." Sudah ada bocorannya. Pole Madinah, lokkasi daerah Madian, onronna Nabi Suaib, matuanna Nabi Musa. Pole si Madian, lokkasi Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa sipakkada-ada Puangnge. "Inni ana rabbuka fakhla' alaik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Dalam surah Taha itu. Jadi wettunna tu mammeraje Nabitta, makkedai Puang Allah Ta'ala, "La takhla' alaik." Ajana mubukkai sandalemu. Nabi Musa itu suro bukkai sandalna. "Fakhla' alaik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Heba'na memeng ero Nabitta ero. "Rabbi arini anzur ilaika." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lantarani." Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa sa'iqa Musa. Elo ladde Nabi Musa ero mitai Puang, "Puang, paitaingnga ale. Macinna ladde ka mitaki." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Lantarani de mulle mitaka Musa." Wettunna, jadi kuniro Bukit Tursina. Kemudian Nabi melanjutkan ke Baitul Hamim. Jaji nalalloi Baitul Maqdis iyaro. Mestinna kuiro yolo. Jaji nalimbang yolo nappa lesu. Makalu. Jaji tasengngammero Nabitta perjalananna potong kompas. Makkalu-kalu iyaro anunna Nabitta rutena. Jadi bisa itu makan jarak tempuh 2000 kilometer. Akko mallempu-lempu ipotong kompas i 1500 kilometer. Tapi akko maccenne-cenne makkiro. Wedding 2000 kilometer. Pole mani korona palleppang ku Baitul Maqdis. Kuniro Baitul Maqdis mammiraje menre mallira-lira ri alam matanrewe. Hubungannya dengan salat. Sitongenna iyatu, yakko buat takabbere'ni tauwe, padecengi laloi. Padecengi laloi. Mau sitengnga dette mua. Lennye ko kutu. Pana. Itu namanya salah khusyuk. Iyanatu nakkada makkeda, isaliwengnga temmassarangngi, ilalengnga tisseruaki, temmasseddiki. Iya tannia iko, iko tannia iya. Nekia iya iko muto, iko iya muto. Musappaka de muruntuka, lennye ko nappaka engka. Aro. Apa Puangnge to matu sompai alena. Puanna sewwae sompai puanna sewwa-sewwae. Mawatang memang de naulle salah uso. Apa ini ya leo sompai Puangnge. Tapahanni ya? Puanna sewwae sompai puanna sewwa-sewwae. Iyanatu nakko massempajangi tauwe, rata-rata kita salat itu niatnami wettu sempajangnge tabaca. Laingngi niatna wettu sempajangnge, laingngi niatna sempajangnge. Aro? Jadi usalli farda duriao niatnami wettu sempajangnge itu, tania niatna sempajang. Laingngi sempajang, laingngi wettu sempajang. Iyanatu saba'na wettunna elo ipancaji pangngulutta Nabi Adam, Eppa punggawana malaika'e isuro ku Puang Allah Ta'ala. No ria mualakka alusu'na apie, alusu'na tanae, alusu'na wae, alusu'na angingnge. I Jibril isuro. Makkeda Jibril napedangngi apie, napedangngi tanae, napedangngi waede, napedangngi anging. Nasuroka Puang Allah Ta'ala male alusu'mu. Makkeda eloi naga. Elo mebbu tau. Makkeda de welo. Iya, ka passompaku. Makkeda apie passompaku, uputettong tettokku. Iyanatu makkeda api tettong. Makkeda angingnge iya makkuto. Upuruku rukukku. Makkeda waede makkuto. Iya, upusuju sujukku. Api tettong, angin ruku, wae suju, tanah tudang. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iko si Mikail. Iko si lo malai. Padde'na berhasil wi tajeng. Heh, makkeda manengngi apie, tanae, waede, angingnge. Heh, napurana onna makkeda engka siko. Makkeda ka tiaka, tiaka. Maga si mulo mai. Lesu Mikail. Makkeda iko si Israfil, pattarompe'e. Iyaro matu seppungi tarompe'na esso kiama iyaro. Ye, nacau pa bonga tong iyaro. Apa cicemmi naseppu na makkamate-mate maneng tau. Seddi lino de gaga tuo. Makkedai apie, tanae, waede, angingnge. Makkeda waseng, makkeda ciaka, ciaka. Magasi mulokka mai. Dan yang terakhir adalah Israil. Malakal maut na lao ya. Makkeda malakal maut napedangi apie, tanae, waede, angingnge. Nasuroka Puang Allah Ta'ala malai alusumu. Elokko tiako walako. Nasaba puammu puakku to suroka. Pokokna elokko tiako mesti walako. Heba'na meme tu malakal maut iya tu. Jaji makkedai, makkeda ma, nappai yo, nappai akoro tanae, waede, apie, angingnge. Makkeda akko makkuitu pae majjanciki. Apa iya ka passompaku? Paccoe laloka matu, paccoe laloka matu ri pakkasiwiatta. Iyanatu saba'na sempajangnge engka tettonna, engka ruku'na, engka suju'na, engka tudanna. Jaji nigi-nigi makanja sempajanna bettuanna husu. Iyatu yasengnge husu, kita pekkui carana na ilegga iyaro ada namanya itu egosentris. De wisseng kedaga bicara ogi'na iyaro. Keakuang. Ye. Iyanatu pammulanna Al-Fatihah, monrinna bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Iyanatu idi mawatang nakko teddekki amatekki, sabbara, nasaba simata yasengngi aleta punna. Karo? Yakko engkai ri nawa-nawatta, ri atitta, ri teppe'ta, makkeda tannia metto ya punna. Napinremma ammo puang, napinremma indo, napinremma bene, napinremma ana. Nalai punnana. Iyanatu macai ladde Puang Allah Ta'ala, narekko engka to amateng, nammonro maddanna-danna, mannenna-nenna, mattutu pero. Ye. Naleppa-leppa rupanna. Marunu kancinna wajunna. Nagotta gemme'na. Ai, macai ladde Puang Allah Ta'ala. Apa menne takkalinga tu makkeda mainge ko indo. Tannia to tu anu nuala, anukku tomma. Marekka elokko mammali-mali mappakko. Wasbir ala ma asaba, inna dzalika min azmil umur. Iyanatu saba'na, hukunna iyatu sabarae waji. Waji sabbara tau, tannia sunna. Lenyi aga-agata e, punnana malai. Tannia metto idi punna. Jaji, yakko eloki husu, hilangkan namanya egosentris itu. Husuni itu. Bettuanna teddeko. Apa akko teddenno engkai Puangnge. De'na wedding engkako engka toi. Apa akko makkedako engkaka engka toi Puang Allah Ta'ala, mappadduaki asenna. Yakko mappassewako aja mappasisewo, apa akko engkako engka tokka mappadduako. Ri sesena pattasawwue. Jadi salat husut itu adalah meniadakan diri. De'i gaga engkaku, engka remmeng nabawa Puang Allah Ta'ala. Iyanatu biasa wakkatobang. Makkeda saya, iya wae sitongenna tu kapere'ka. Ukapereki engkangekku, engkanna nabawa Puang Allah Ta'ala engka. Tania kapere padero, iyaro tauwe sesa nakapereki engkanna Puangnge. Iya ukapereki engkangekku. La maujuda siwa illallah. Iyanaro yakko mappakkuniro bateta makkasiwiang massempajang. Ye. Taniana ustaz, buat takabbereki, saya bukan ustaz. Jangan bawa embel-embel, makkeda ustaz ka iya, imam ka iya, au. Camat ka, babinsa ka, iya bupati kue, au. Jangan bawa status. Iyanaro itella ata. Makanya Nabi sebelum Isra Miraj dilucuti semua. Abu Talib sebagai keamanan, kan maddennuangi koro Nabitta. Apa alena marewangi. Khadijah adalah simbol ekonomi. Dia bendahara, dia mendanai Rasulullah. Karo. Wangngerang ceramana Ustaz Nurdin MZ. Tatta, karo, wanita dan harta. Lega maneng iyaro. Jadi sebelum Nabi Isra Miraj itu, ilega maneng, ipamate amurena, ipamate benena, Nabi diboikot. Diembargo. Pernah Nabi itu diembargo ekonomi. Nasaba elo'i Puang Allah Ta'ala pancaji ata tongeng-tongeng, de'na gaga maddonnuangi, de'na gaga monro mattonceng isaliwenna iya. Iyana aslinna iya. Makanya Sidratul Muntaha itu namanya puncak kesadaran. Aro? Jaji akko massempajang itu tai mau maga paboto'na parinunna, oh makkeda sadar ni anu. Magai, weh. Pajani makkokko manu, tappa sujjadanna nakokkong. Iyatu kanja'na sempajang. Saya bincang-bincang tadi di bawah. Mestinna wae memang, kalau kita mau ada political will, nasaba pada idi tomma, kita yang ngatur ini, bale'i cedde iyaro. Iyanaro tanranna makkeda makurang ladde tau perhatikangi tellai sempajang. Tai tania ko mammiraje. Apa menne mammaulu iya, na de'na gaga. Na terdesaki kue. Namuka pang idi ustaz e ajulekkai to. Menne mammaulu tong iya, de waccurita salah. Pak malewa na iya. Ai, de gaga. Makkaka tega yo lattama tu. Na makkaniane tau itu. Yasei unru'na miraje'e na mammulu'e. Jaji akko eloki tabale, yakko mammiraje'i tauwe pante tatirengngi. Mai tenna marwa. Yakko mammaulu iyana mappakkuae. Bapak Ibu hadirin sidang jamaah Isra wal Miraj. Jaji ero Nabitta menre'ni mallira-lira. Oh, koro pae langi, engka pajagana, de denre bawang tauwe. Jaji iyatu amala'e makkutoro matu. Engka matu tau amala'na tassakkai ri langi mammulangi. Tidak bisa lolos. Ai, de'na illas iya tau iya. Tammina cading. Namapato mabbere jama. Tassakkai ri langi mammulangi. Engka lolos ku langi mammulangi, tassakkai lingga maduai. Nasaba iyatona tu matu nolai Nabitta. Jaji Nabi itu adalah merintis jalan. Iyaro matu nolai Nabitta mammeraje, iyatoro matu nola nyawana to mateppe'e mammeraje. Yakko lesu ri pammasena Puang. Jaji lalenna tu nyawa ero. Magi nakku Masjid Palestina Nabitta, mai tenna potongko pas ni, tana Mekka langsung menre langi e. Nasaba koro yase'na masiji'na Palestin, kuiro monro bawanna langi e. Jadi pintu langit itu ada pintunya. Langit ada pintunya. Kuiro monro, silempu le mai menre. Makanya Nabi start dari situ. Langi mammulangnge siruntu'ni Nabi Adam, maduae Nabi Isa, Nabi Yahya, matellue Nabi Yusufu, mappa'e Nabi Idrisa, malimae Nabi Harun, mannengnge Nabi Musa, mapitue Nabi Ibrahim. Jaji yakko mabbicara level i tauwe tingkatangngi, Nabi Ibrahim natu nabi, maddapi ku Nabitta kelasta. Aggati ringking-ringking dua Nabi Ibrahim, pole ku Nabi Muhammad. Jadi Nabi itu ranking pertama. Nabi itu bukan saja ranking pertama di antara para nabi. Sininna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala, Nabi metto, Nabitta metto. Apa menne makkeda weddingngi engka wakkele'na Puangnge, Nabitta na wakkele'na. Makkeda menne pada presidengnge. Dia orang kedua. Pala lebihna ero Nabitta. Narapi Sidratul Muntaha. Makkeda Jibril, "Lawanni alemu. Sekali saya melangkah akan hancur." Maka Nabi langsung menuju ke alam mustawa. Ma kadzabal fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Iyana pakatajai makkeda, oh, iyaro Isra'e siba Mi'raje satu paket. Jaji makkeda anre gurutta, nigi-nigi de'na mateppe Isra'na Nabitta kapere'i, yakko de'na teppe ri Mi'raje'na pase'ni. Apa kuni wanna je merampe. Makkeda, oh, pura naitani iyaro Jibril dalam bentuk aslinya. Berarti pole ro riasa. Natarimani sempajang lima wettue. 50 wettu pammulanna. Karo tanranna tae. Nanaisseng ladde Nabitta makkeda, "Wae, masengngi rulle akko ekka 50 ki massempajang 24 jam?" Ca, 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 ca. Aga najaji? Na de nagenne tassitengnga jam pallawangenna, massempajang si tauwe. Magi Nabitta de natawari memengngi. Makkedai Puang, "Wa, wa, wa. Talliwe-liwe tu seddi." Nasaba iyaro Nabitta atai. Tangngerama wettunna mapparenta arungnge kue datue. Biasa ka icuritaku Mangkoso, makkeda iyaro riolona, yakko engka tau massapeda ku yolona Soraja de nalessori sapedana, italeppai, ileppai, irekengngi kurang ajara. Wattunna masakaraya, luar biasana ya. Nasaba Nabitta iyaro nasaba abdon, ata tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, akatangenna Nabitta Puangnge metto mangakui ata. Iyatu idi makkeda ata, ko itanaiki makkeda, makkedaki tu ata, belum tentu nakuiki Puang Allah Ta'ala ata. Idimi makkeda ataki, namu iya makkuto. Weddikki nassakkareng matu Puang Allah Ta'ala. Iya Nabitta Puangnge metto teppue. Asra bi abdi. Upallaleng iya atakku. De natawari Nabitta. 50 sempajang iya. Jaji, wettunna ero menre Nabitta, pada kata taurengnge, masino-sinoi. We, tappa engka nakkalingai saddanna Abu Bakar. Aro. Jadi, kuni mala gurungnge, makkeda itu pae tauwe, tau lise ranakae, tau lise surugae, engka mettoni asetta kuraro taruki. Pada Pamekkae. De tolle mattama Arab Saudi kalau tidak ada nama kita itu di sana. Kamettoni asetta tu takkiring, napaki menre tana Mekka to. Umrah makku to. Ipasicocokni itu matu paspor, oh, namanya di sudah terkirim. Sudah ada infonya. Makkeda engka matu tau-tau pole Indonesia iya sennae, tanggala siku elongka. Ipasicocokni, oh iya. Ipalabani tu. Iyaro Nabitta de'pa namate Abu Bakar, wettunna menre ku alam mustawa, nengkalingai Abu Bakar mangaji. Kasadanna ko riase. Na de'gaga taunna. Makkeda, "Oh, kamu imbo sahabatku." Bilal, purai engkalinga ku Nabitta ajena sandele'na iyaro ceppa-ceppa ku surga. Nangka mupi tuo. Hebatna. Jadi akkuragaki supaya iyaro asetta taruki ku surga. Apa ko ku ranaka taruki, au de' nadi, mesti ku ki ranaka. De' lainna to ko makkappala luttui tauwe. Siaga nomoro tiketta koro boarding pass-ta, oh, namu beneta koro de' to nadiki sideppe. Ba purani iya ucoba, la ilaha illallah. Makkaka elokka lo makkita-kita koro. Seddena anue makkeda wita ga anuttae. Oh, makkeda tare bisa. Mesti di kursi bagian dalam, kakak pua. Na kosong mawase koro. Nappa ero kappala luttu. De' na pada kota weddikki lette-lette tunaya ku kappala luttu, oh, de'. Siagai nomoro'na kutu-kutokko tudang. Ero, apalagi ku ahera matu. Jaji naratte Nabi Musa, makkeda, "Tega ko tu pole? Ole aga tu muti?" Makkedai, "Sempajang 50 wettu." Ya Muhammad, hiya khamsu salawatin fi kulli yaumin wa lailatin. Karo? Fi kulli salatin asrun wa tilka khamsuna. Jaji makkedai Nabi Musa, "Wae, yakko masalah makkutu, bettuanna bahasata ro, akko masalah makkutundi pengalaman na iya. De' naulle ummamu. Ca, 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 50. Iya lagi, iya topa maloppo, iya topa magala. Ekka duami, duanrakang akko ele, duanrakang akko reng. Lesuko, mellaui." Jaji Nabi Musa juga itu berjasa. Lesuni. Ikurangi ekka lima. Ekka aserai Nabitta mallesu-lesu. Makkeda Nabi Musa, "Iyatu lagi mega mupa." Makkeda Nabitta, "Utarimani iya. Utarimani iya lima." Engka anre gurutta makkeda, iyaro Nabi Musa nalaja mengettoi. Apa wettunna biasa tuo macinna ladde'i mitai siruntu Puang Allah Ta'ala. Na iyaro akko naita Nabitta wettunna pole ku Puang, sama-samannai Puang Allah Ta'ala naita kuro. Weh, manyameng ladde nyawana Nabi Musa. Jadi Nabi Musa juga ambil untung. Iyanaro nasure mallesu-lesu. Manyameng naita ko pole si mangolo, wai. Marennu ladde Nabi Musa. Lesu siko. Hebatna iyaro ko pole siruntu Puang Allah Ta'ala. Jaji iyanaro sempajang lima wettue, as-salatu miftahu kulli khair, paggoncinna sininna decengnge. Terutama ibu-ibu saya pesangka, aja lalo naengkaki tettangi sempajangnge. De'ga lalenna itu gara-gara botting na de' tassempajang. Pak mega to ita ku kampokku aji mappakkoro kasi wae de' assena nyawa. Nappai tette aserangkani lo mappapi. Ai. Apa liwe' to gayana. Iye. Engkamma bulu matanna asli nataroi simi bulu mata palsu. Ai, namaccicca pappada nuekku te. Iye. Elo siaseng pole Amerika. Lensa mata biru si. Wah. Na iya nappa de' tassempajang iya, apa iya sita saya iya. Bukan main aseng siki majjenne iya. Eloni assara de'pa nassempajang loro. Apa engkasi bestinna makkeda talo matu mapparola, ai de' gaga. Didda si. Jilbab aga si. Tase aga. Mabbaju aga siki. Tapi makanja mai ta majelis taklitta koe. Apa engka to majelis taklim tu, de' nelo mewa sideppe akko de' napada-pada pakeanna. Akkaka tutuki bela. Matempoki tu asenna. De' nelo mewa siappotong, de' nelo mewa siangotong. Yakko de' napada-pada seraganna. Jadi asseragamuki tapi aja tapakkoro. Semua orang itu sama. Pada-pada mua iyaro, de' napada wajutta, ewa yada kasi. Abessaki. Aja napada-padatta mielo taiwana. Telo sideppe tudang. Siappotong. Jadi saya kembali kepada salat yang khusyuk. Jaji iyatu akko purani buat takabbere tauwe, usahakan dalam takbir itu, iyanatu namalampe-lampe korolana. Allah. Karo. Usahakan nginennye ko kutu. Iyana yasengnge tau iyae nabbarakkaki Allahu Akbar. Aga bettuanna Allahu Akbar? Kalima tu rakang mammulangnge makkeda tauwe Allahu Akbar. Takbiratul ihram, ruku, sujud mammulang, bangkit dari ruku, kemudian sujud si, kalima. Magi na maleo mappakku. Jaji iyatu yasengnge sala husu, apa iyatu sempajangnge tellu tu. Sempajanna ammengnge menunaikan kewajiban. Yang penting purani katu akkongka. Ai. Matauka mita sempajang mappakku. Mesti naik level. Engka metto tau iyaro massempajang, dia menganggap salat itu adalah kebutuhan. Manyameng metto. Iyatu Nabitta makkedai, "Bilal, arihni." We, hibur ka cedde, Bilal. Jaji iyatu Nabitta nakko massempajangngi, terhiburi. Siapa aja. Manyameng metto nasedding, apa mammiraja. Dan salat yang tinggi kualitasnya itu adalah, salat itu adalah kemesraan. Majjabe-jabe atae ku Puangnge. Makanya itu akko massempajaki aja takkapala. Rata-rata idi bu aja na mangaku de tamappaku. Rata-rata idi massempajaki makkapalami. Cobai gare to massempajang, ipadecengi nawa-nawainna, ipadecengi pikir, Rabbi gfirli. Baru coba ingat-ingat kesalahan dan dosa yang pernah kita perbuat. We rotakku, we Puangngi. Upojinna mannenna sala, upojinna mappaporimon. Upojinna majjanci-janci sala. Anu. Warhamni. Anu. Amasika. Karo. Wajaburni. Sampuaka sirikku. Sampuaka jakku. Apa matu ku akhirat tu, yauma tublas sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Ibukka maneng iyatu doko-doko, engka maneng tu rahasiana tau. Ibu-ibu engka rahasiana, bapak-bapak engka rahasiana. Pajano. Yauma tublas sarairu, de'na ga rahasia matu koro. Iyanaro yellau. Ye. Magani akko nateriangngi matu jata sirita Puang Allah Taala ri esso kiamat. Naceddi lino manontong. Wajaburni, mega kasi kekurangakku. Mega anu pusiri. Sampuakka, tongkorekka siriku, jakku, karo. Magani kanja'na ko massempajaki mappakkoro. Yakko massempajang makkeda magapi tu nawala dalling. Mallo doangngi la ilaha illallah. Yakko tolle mua makkai limatta akkai. Napatadammi ku poppanna. Mattongeng-tongeng tommi ga mallo doang, mappale. Warfa'ni, patarenre ka kasi. Aro. De gaga tenna parellu koe. Warfa'ni, warzuqni. Rekka dalle hallala. Mega repokku, engka anakku. Itu dibayangkan semua itu dalam salat. Kakasi anakku lo makkuliah, bapakna pallasa-lasa. De'na tentu jama-jamanna. Magi tenna makanja sempajangnge akko makkiro. Daripada massempajang, amurakanna nallupai to. Jadi yang ngerang majeppu itu Puang Allah Ta'ala magampang. Yang susah itu mengenal diri sendiri. Majeppui watakkalewe. Yakko loki, warekki ceddi contoh. Iyatu yasengnge ma'rifa. Ka iyaro ladangnge mapesse, gollae macenning. Yakko manreni ladang, ma'rifana tu. De'na na ya perlu yakkutana iyaro pessewe. Namurasakan itu. Tapahanni? Iya riaseng pejeppu. Yakko engka to maraja kutana, oh, de'na makanja pejeppunna iyatu. Jaji wettunna tu mammeraje Nabitta, de'na tu namaraja kutana. Wettunna mi Isra. Akkalarapeng aga ye, akkalarapeng aga ye, akkalarapeng. Wettunna mammeraje de'na nakkutana-kutana. Makkeda aga ya Jibril. Linuriyahu min ayati rabbihil kubra. Jadi usahakan itu. Yakko to massempajang, bahasana alhamdulillah rabbil wae. Ita gare. Nakko ibacai doa iftitah. Inna salati, karo. Wa nusuki, majeppunna pakkasiwiakku, sempajakku, nennia sininna pakkasiwiakku, wa mahyaya wa mamati, tuoku mateku. Ero. Lillah, appunnatta maneng. Kosongi ro asenna lennyeni. Na de'na katu mappunnai. Idi toma makkedae. Cuma idi ibaca bawammi. Lennyeni to. Apa de'na ga yappunnai. Iyaro nakkeda Puang Allah Ta'ala. Yakko tedde kongkana to. Barangkali inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan dalam acara Isra Miraj ini engka wedding tapesse, kita tingkatkan kualitas salat kita. Kualitas salat kita. Apa de'gaga tu ayat makkeda nigi-nigi mega amala'na. Makkedami nigi-nigi matane mabune. Faman sakulat mawazinuhu. De'ga tu makkeda faman kasura. Ero. Jadi yang Allah butuhkan itu adalah kualitas ibadah kita. Padecengi kualitasna pakkasiwiatta, nasaba lise'na iyatu sempajangnge. Apa wettunna tu mammeraje Nabitta, sitongenna hakikinna sempajangnge natarima nappa syariatna. Iyatu natarima Nabitta wettunna mammeraje, ipadammeni kuma. Innani anallah, la ilaha illa ana, pabburenni wa aqimis sholata li zikri. Hakikinna sempajangngero. De'gaga guna-gunana sempajangnge yakko de'i gaga paringngerangnge ri Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi mallupai sewwa-sewwae. Jaji engka tu makkeda, ko elokko marenreng ku Puang sewwae, allupai manengngi, abelai manengngi sininna sewwa-sewwae. Mareppe'no tu ku Puang sewwae. Yakko massempajakki katommi HP-ta ku yolota, awwe. De' lagi mutareng ku yolomu mengngerang. Itaro lagi ku bola iya yangngerang. Apalagi nakko kekkoro. Jaji iyatu biasa ko loani, paccekka ko elo tongko. Jago ladde massempajang tau e nakko de' natongko-tongko HP-na nakki yolona. Nahusu naseng alena, makkaka mabbelle ko, letterka palle dokko akko de'. De'na mungkin de' mangngerangi. Apa iyatu matae letenna paringngerangi. Agi naita kutu lete paringngerangi. Sumpanna tie tu. Amin, bismillahirrahmanirrahim. Malo doakki ga de'ma. Alhamdulillahirabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ij'al jam'ana jam'atan mubarakah wa tafarruqana tafarruqan ma'sumah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal dzikra wal. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan wa ballighna Ramadan. Waghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa qdi hajatina. Wa hassil maqasidana warfa darajatina wa haqqiq imanana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka min nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka min nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma afina min kulli bala'in duna adzabil akhirah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa jannatan wa maradi aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatum fiha salam wa da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam wal afu minkum, nasrum minallahi wa fathun qarib. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah sekalian, pembacaan doa tadi sekaligus menutup rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita bersama-sama melepaskan. Kasih satu dulu, satu, satu. Kasih satu, kasih satu, kasih satu.